Yes, all right. Good afternoon, everyone. I saw a trending video just now of my brother, Very Dark Man, saying maybe I didn't send money to the NGO yesterday. First of all, my brother, Very Dark Man, you are doing a very good job, you know, and I was not forced into doing it, you understand? I did it voluntarily. So I sent that money yesterday at the bank first thing in the morning because I promised on Monday. So I sent what I could do on Monday to support your NGO, you know, because I believe you are fighting for a good cause. So, but due to bank network issues, I don't know why till now, I'm even surprised that you say you didn't see any money. As I'm talking to you now, I was in my office when I got the video. So I'm driving to the bank now to go and confirm why that money has not been sent. I'm going there now to confirm why that money has not been sent. I'm so sorry for the inconveniences, and I will get to the roots and bottom of this. Thank you. Peace and love. So, and the problem is not from your own side. No, no. It's from what? Sent to Zenith Bank and some other bank. It's Zenith. Yeah. Not from our end, but I know that I tried also. So you didn't go? It's not going. And your app is not working too. The app is not working now. So what happened to it? Have you tried to do that before? I tried today, but I tried, you know, like 10, 15 times. So, is it that the money is too much? Bank or what? Okay, the bank. That's his own bank. Oh. Yeah. All right, I see this post for Insta blog where they say breaking news: Dr. Shags deliver on his promise, send an undisclosed amount after pledging 50 million naira to VDM and expresses readiness to support Jarvis surgery, blah, blah, blah. First of all, I checked the account, and as I speak to you now, the current money in the account is 215,386,000 naira. As you can see, the last money sent is 100 naira. Look at the time, 12:26. Right. So I even called the bank, the account manager, and I asked him, I said, "Which money don enter?" We checked thoroughly. There was nothing sent. So, bros, if you want to do publicity for yourself, no use my NGO to dey play like that. I don't like it. And also, one Yahoo boy call me. He say he wan use my account take clear. He wan use the NGO account take clear money. He say they'll send big money inside. You understand? Say they'll send big money inside. I don't even know how to get my number. Say they'll send big money inside the account. Then I go give am a share. I no need to advertise am. So this is to all Yahoo boys. I am into that business now. So if you send money to the account, you understand, make I give you your own share. First send the money first. I'll tell you thank you. By the time I use your money to build primary two, your eye go clear. I go use your money to build five primary two for different states. Then you, if your money big well well, we go do primary six. We go add computer inside primary six. Be like say una no dey get respect again. You wan use me take dey do fraud. You wan use me take dey do fraud. You better rest too. While in the other hand, my own be say, and this is an advice to all the Yahoo boys. The way Nigeria take dey be now, I don dey see reason why I no go even fall to una for doing fraud. Do you understand? Because even the agencies that are supposed to checkmate you people are even the bigger hypocrites. So why I go wan start to dey support them against una? My only advice to you guys is simple, right? If you do fraud, you make money, create employment. It's simple. A lot of countries are built with fraud money. Plenty. Do you understand? So when you thief, maybe you go clear $1 million, you go clear $500,000, create employment for like 6,000 or 5,000 people. Even if government come catch you, dem no go lock business. Would they want to put 5,000 people out of work because of say one person do fraud where complainants no dey? And I know now. That's my advice. Yes. Unsolicited. I be waiting with the English. Unsolicited advice. Yes. So if you want do fraud now, make sure say you no do fraud with the point of say, okay, you wan go scandal and dey pack pack girls. You understand? Think about the development of your country as you dey do the fraud. Yes, now, don't be like an Hushpuppi wey dey use am take dey oppress your friends. Dey use am take, no. We don pass that level. Like I said, a lot of these other countries, they use fraud money to build them. So don't be like them. You go and buy Gucci, buy Prada. You send the money back to where you steal am. Patronize your own fellow. There are a lot of fashion designers in Nigeria now. Wear their brands. You understand? Boost the economy of the country. Anything wey you want do, use Nigerians take do am. If you wan buy cloth, use the one wey dem make for Nigeria. If you wan buy motor, make una go tell Innoson, make Innoson design the kind of motor wey una want, based on say dem say na him dey do cars. Do you understand? But prioritize patronizing Nigerian-made things. E go grow our country. Because at the end of the day, Very Dark Man will not stop people from doing fraud. You people, the frustration of the country alone. You understand? If not say me sef, I no dey use one or two this thing, I suppose don start to dey do fraud now. So the thing is that, and also last thing, if you wan do fraud, abeg leave your black people alone, leave your Nigerians alone. Carry oyibo follow put us for this problem. Carry your fraud go that side. Then if they catch you, na you sabi. But if they no catch you, invest wisely with your fraud money. That being said, I am not supporting anybody to do fraud. Before they say Very Dark Man dey aid fraud, they tell you to go do fraud. No. But because I cannot stop you, I will only tell you that when you carry it, don't squander it on nonsense. Yes. Peace and love. Don't play. Yes, you go and learn, and you will learn the hard way.